الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьаратут ТавхӀидалъул байт нилъеца баян гьабулаго, والأنبياء يلونه في الفضل, нилъер аварагасда нахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ анбиял рачӀулила хиралъиялъулъ, وبعدهم ملائكة ذي الفضل, ва цинги гьел анбиязда хадуб, хадур рачӀулел гьел кколила малаикзаби хиралъиялъулъин абун. Гьаниб Аллакъанияс байталда жаниб цебе рехсулелдасан ккола жиндир мазгьаб, ашгӀарияб мазгьабалъ абулеб къагӀида, нилъеца нужее гьеб баян гьабизе бугеб. Гьаза хадусеб байт ккола, ай, гьаза гьабила, дуда бичӀчӀайила, ишара гьабураб байталъулъ цебехун араб общий куцалъ гьеб букӀи, жиндехун ашгӀарияб мазгьабалъул гӀалимзаби араб рай. وقوم, ай, къавмалъ мурад ккола ал-Матуридиял абун, Абу Мансур ал-Матуридиясда нахъ жал арал, гӀакъидаялъул кӀиго имам вукӀи халабун агьлу-суннаялъул, цо АбулхӀасан ГӀалил АшгӀари, ХӀижазалъул ракьалда жив вукӀарав, цо Абу Мансур ал-Матуриди абун, ай, Узбекистан мухъалдехун жив вукӀарав. Ва гӀакъидаялда жаниб кӀиго мазгьаб бегьулищин абунани, нилъеца бицунана церехун арал дарсаздасан гьев кӀиясулго хилаф гӀакъидаялъе зарал бугеб жуялъулъ гьечӀеблъи, ай хилаф букӀи лафзияб, ай рагӀулъ бугеб хилаф, яги хилаф букӀи кӀиясдаго гьуркьу бугеб, гӀакъидаялъул масъалаялъулъ жиб бугониги жинца, ай куфру, нифакъ, фискъуялде тӀуритӀел гьабулареб, гьеб кӀучезе рекъоларо. وقوم, къавмалъ, ай ал-Матуридияб гӀакъидаялъул гӀалимзабаз, فصلوا, жодоца, ай гьеб рагӀи баян гьабуна, إذ فضلوا, ай жодоца гьез хира гьаруралго цуял цуязда тӀад, وبعض كل بعضه قد يفضل, цуял цуязда тӀад гьез хира гьарунил. Нилъеца баян гьабизе бугеб кин гьез гьел хира гьарурал абун. Нилъеда лъази ккола, нилъеца гьабсагӀат къукъ бицухъе, гӀакъидаялъул кӀиго мазгьаб букӀи гьеб масъалаялда. Малаикзабищ хириял руго, анбиял-русулалищ хириял руго, гӀаммал, гӀавамал инсазулищ хириял руго, цинги гӀаммал хассал гурел малаикзаби, гӀаммал малаикзаби гӀаммаб халкъалдасайищ хирияб буго, щиб гьелъул хӀакъалъулъ абулеб гӀалимзабаз абун. Нилъеда лъази ккола ашгӀарияб гӀакъидаялда жаниб бищунго хирияв, ашгӀарияб гуреб ал-Матуридиязда жанибги батӀалъи гьечӀо, ишкал гьечӀого бищун хирияв гьев ккола МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Малаикзабаздасаги, инсаздасаги, гьединанго жиназдасаги, киназдасаго. Хадубехун бугеб ккола хилаф. АшгӀарияб гӀакъидаялъул гӀалимзабаз абула, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадуб хирияллъун кколила улул гӀазмал, ай анбиял-русулазда гьуркьур ругел хассал аварагзаби, жодоца захӀмалъи, къварилъи баччарал гӀемер. Гьел ккола Ибрагьим гӀалайгьиссалам, Муса гӀалайгьиссалам, ГӀиса гӀалайгьиссалам, НухӀ гӀалайгьиссалам. аварагасда хадуб ашгӀарияз абула улул гӀазмал рачӀулила хиралъиялъул рахъалъ. Хадубехун улул гӀазмазда хадуб цугидал анбиялгих, улул гӀазм гурел, тӀуцере МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадур хириял улул гӀазм, ай гьагъал рехсарал аварагзаби, хадур цугидал аварагзаби гӀаммаб куцалъ. Хадуб абула, Жибрил гӀалайгьиссалам хирияв вугила, Микаил, сумма Исрафил, гьединанго ГӀизраил малаик, сумма бакъиятул малаика, хадубехун хутӀарал цугидал малаикзаби. Гьеб буго ашгӀарияб цинги гӀакъидаялда жаниб, ай ашгӀарияб мазгьабалъ жиб абулелдасан. ذهب القاضي, ал-Къади ГӀияз ва гьединанго Аби ГӀабдиллагьил ХӀалимияв ва гьел гурел цуги-цугидалги мугӀтазилатазда релълъун, ай гьел аралдасан ккола, малаикзаби хириял ругила, анбияздаса, аварагзабаса, нилъер аварагасдаса хутӀунин абун. Гьеб рагӀи абунин абун, Абу ГӀабдиллагьил ХӀалими абулев чи Мисриялдаса ГӀиракъалде къватӀиве къутӀанила, щай малаикзаби анбияздаса хириял ругин абураб рагӀи халабун. Гьеб заман букӀана гӀакъидаялда жаниб малейши дабгӀаги данде ккунгутӀи букӀиналдалъун нусго батӀа-батӀияб захӀмалъи гӀалимзабаз ай жодоца баччулеб букӀараб. Гьаз хӀужжа бачулелдасан ккола, хӀужжа бачулелдасан. Цинги малаикзаби жал ругила шагьват-лаззатасан гӀицӀарураллъун, гӀицӀарураллъун. Нилъее гӀадинан шагьватги лаззатги Аллагьас гъозие кьун гьечӀил. Амма гъозул рагӀи Ал-Къади аравги, Абу ГӀабдиллагьил ХӀалими аравги, цугидал мугӀтазилаталгун цадахъ малаикзаби хира гьариялдалъун гьеб рагӀи агьлу-суннаялъул гӀалимзабаз нахъ чӀвалеб бу, малаикзабазул шагьват гьечӀила, гӀадамазул шагьват бугила анбиял-русулазул абураб нахъ чӀвалеб бу, ще, жал рукӀи халабун Аллагьас шагьват жодое кьурал ругониги, жодоца гьеб шагьватги бахъун Аллагьасул авамиразе жал мутӀигӀаллъун, гьелъ Аллагьас гъол хира гьарунил. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда нахъ жал ун: «أحب الأعمال إلى الله أحمزها», Аллагьасе бищун букьулеб гӀамал кколила أحمزها, ай أشقها, захӀматаб чияс баччулеб абун. Гьел анбиял-русулал хира жал гьарулила малаикзабаздасан, ще, Аллагь жодода тӀаде шагьват тӀамигун цадахъ шагьваталде дандеги рагъун, жал Аллагьасе мутӀигӀал рукӀиналъ ва гьелда тӀад жал бергьиялъ. Амма СагӀдуддин Тафтазаниясул рагӀи ккола, малаикзабийищ хириял руго, аварагзабийищ хириял руго, улул гӀазмалийищ, щал, кин абулеб гьаб нилъеца бицулебщинаб жуялъулъила, СагӀдуддин Тафтазани ккола бергьарав гӀакъидаялъул гӀалимчи. لقطع لهذه المقامات, гьал макъамазе чӀванкъутӀараб жо гьечӀин абулеб буго гьес. ЧӀванкъутӀараб хӀужжа гьадин абун нилъ чӀезех. Гьелъ мисалалъе бусани, гьав цо гӀалимчияс гьадин абунин, дов цо гӀалимчияс додин абунин, дов шагьаралдаса къватӀивеги къутӀизе кколев, дов шагьаралда жанивги чӀезавизе кколев хӀал бугелъулъ, гьечӀеблъидалха. Нилъер гӀемеру жакъа гьединал жалх. ГӀемерал гӀиси-микъинаб жо сабаблъун дагӀба-къец гьабула къиямасеб къо, цогидаб кӀвар бугеб жоялъулъ ургъелги букӀулар. Мисалалъе бусани, цуяс тӀехь хъван бугилан, бицула нижер Дамаскалда цӀалулеб мах, тӀехь хъван бугила. Гъоб тӀехь хъван бугила хӀанафиязда данде рад гьабун. ШафигӀияз абулеллъидал, тӀаде вахъулел заманиялъ какилъха ташагьуд цӀаличӀого цо лъалхъинги гьабун вахъайин абун, тӀуцебесеб лъабабилеб ракагӀаталда тӀаде вахъулаго. ХӀанафияз абула гьабичӀого вахъилин абун. Гьанже цуяс тӀехь хъван бугила, гъозда данде рад гьабун, хӀанафиязда данде, «Ал-Азгьарул фавахӀа фи жулусил истирахӀа» абун. Цинги-ха, махӀ берцинал тӀугьдул абун, жулусул истирахӀа, какде тӀаде вахъулаго лъархъиялъул жив вугев. Лъархъаниги лъархъичӀони как хулеб жо бугеби гъоб? ГьечӀеблъидалха. Как хулеб жо гъоб гьечӀо, рагъабизе ккараб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ бусурбабазда жаниги гӀемераб жо буго, первоначальный нилъеца рехун тараб, амма второстепенный хадур ругел, щибго цинги-ха нилъее цо кӀудияб зарал мукъсанлъи гьечӀеб, хилаф бугеб масъалалда тӀад дагӀба-къец гьабулел рукӀул. СагӀдуддин Тафтазаниясул рагӀи ккола: «Ва ла къатӀигӀа ли гьазигьил макъамат», гьал макъамазе чӀван къутӀараб хӀужжа гьечӀил. Гьелъие гӀоло Тажуддин ибн Субкияс абулеб буго: «Лайса тафдилул башар гӀалал малак мимма яжибу игӀтикъадугьу». Гьел цинги гӀадамал лъимер малаикзабазда тӀад хира гьаби, яги малаикзаби гӀадамазда тӀатеха хилаф халабун, гьеб гьечӀила игӀтикъад жиндилъ букӀине тӀалъулеб жо. Нилъеца ракӀчӀезабичӀони чи я куфру, я фискъу, я нифакъ алевулев жо гьеб гурилев вугев. Ва ядурру алжагьлу бигьи, жиндалъун лъачӀугуйин абун зарал бугеб жо гьеб гьечӀила. Вассаламату фи сукути гӀан гьазигьил масъала, гьаб масъалалдасан вуцӀцӀун чӀего лъикӀаб бугила. ГӀемер жо буго гӀакъидаялда жанибги руцӀцӀун чӀе лъикӀаб бугеб дагӀба-къец гьабичӀого, бичӀчӀулев гури. ДагӀба-къец гьабичӀого. Мисалалъе босани, истава гӀалал гӀарш. Аллагь жив тӀадегӀанав гурищха, вачӀизеги вачӀун, биноклабиги лъун халаби гӀаршалда вугищ гьечӀищ, гӀарш киб бугеб, я гӀарш гьаларо, я доб бихьичӀо, гурищха, я щибго долъул бичӀчӀи-къичӀи гьечӀо, гъувеги вилълъун ревизия гьабизе нилъеда тӀад гьабун бугеби? ГьечӀеблъа щибабизе гъов масъала? Гьеб масъала буго, нилъедасан шаргӀалъ тӀалаб гьабичӀеб жо, тӀалаб гьабичӀеб жоялъулъе гӀемер лъугьараб махалъ проблемаби лъугьула гӀемер. Проблемаби лъугьула гӀемер. Жакъасеб къуялъ диналда жанир гӀемерисел проблемаби руго, гӀадамаз жодоцаго тӀалаб гьарурал. Дов Бану Исраилаз жодоего проблемаби гьарураб киниги Аллагьас гӀака хъвейин абураб гӀакаги хъун вукӀарани, доз доб хирияб багьаги кьун гӀакаги босун, гӀарцул цӀураб доб хъвезе кколароан. Кколаниле? Кинаб, кьер кинаб, лъурдул бугебищ, рачӀ бугебищ, гьечӀебищ, къинабищ, къинлъичӀебищ, гъощинал суалал цӀехезе кколароан. Кколани? Кколароан. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Хадубги хъвадулеб буго Тажуддин ибну Субкияс: «Ва духулу фи тафдили байна гьазайни синфайнил каримайни», гьаб кӀиябго тайпаялда гьуркьуха хирияб, цуял цуязда тӀад хирияриялъулъе лъугьи, гӀалаллагьи тагӀала, Аллагьасе жал хириялха, мин гъайри далил, хӀужжаги гьечӀого къатӀигӀин чӀван къутӀараб, духулун фи хатӀарин гӀазим, гьеб бугила кутакаласан кӀудияб хӀинкъиялъулъе лъугьи. Ва хӀукмун фи макани лайса агьла лил хӀукми фигьи, гьединанго хӀукму гьабиги бугила, нилъ гьеб бакӀалда хӀукму гьабизе агьлу гьечӀелха, нилъехъе ихтияр гьечӀеб. Гурищ, дихъе иш кьун бугищал хирияр ругищ, руцце кьун бугебиле? ГьечӀеблъидалха. ГьечӀеб маха малаикзабиги руго, анбиял-русулалги руго, Аллагьас киналго хира гьаруралги руго, нилъеда тӀадабги буго щиб гьабизе? Нилъеда тӀадабги буго нилъеца гъозул адаб-хӀурмат гьабизе. Гьанже кин букӀаниги гӀакъидаялъул тӀухьдузда рехсун бугелъидал, нилъееги рес гьечӀо гьанже гъоб рехсечӀого. РехсечӀого. Ще, гьабсагӀат гьаниб гӀакъидаялъул тӀухьуда ругелщинал хилафалги. Цинги цуги-цуги жо нужее баян гьабизе лъугьанани, нужер гӀадан чи дарсида вукӀулар. Щайин абунани, гьеб щай къварагӀун бугеб, щиб гьелдасан пайда бугеб, гьеб абизе буго. Гьеб абизе буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Байтазда жаниб бугеб рагӀи, гьаза ва къавмун, ай, дуда бичӀчӀайила гьаб рагӀи, ифгьам, дуда бичӀчӀа гьаб рагӀи, ишара гьабураб, цинги Ибрагьим ал-Лакъанияс ишара гьабулевги, гьаза ва къавмун фассалу из фаддалу, ай, ал-Матуридияздехун ишара гьабун, абура гъов рагӀи, жодоца калам, цинги гьаб баян гьаби бугила, гьаза ва къавмун, ай, ифгьам, дуда бичӀчӀайила гьаза гьаб рагӀи, цебехун ишара гьабура, гьеб бугила общий куцалъ ашгӀариял араб рагӀи. Гьеб рагӀи цебе, мусаннифас цебехун байхъун, байталда рехсеялъе сабаб кканила мазгьаб гъосул ашгӀария букӀи халабун ал-Матуридия вукӀичӀого, гьелъ гъос гъо цебе бахъанил. Амма ва къавмун фассалу, мурад ккула ал-Матуридияз баян гьабуна. Ал-Матуридияз баян гьабуна доб ашгӀарияз лъураб гуреб тартибха. АшгӀариязул тартиб буго кина: МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, улул гӀазм, хадуб бакъиятул анбия, цинги хутӀарал анбиял улул гӀазмазда хадур, цинги Жабраил малаик, Микаил, сума Исрафил, ГӀизраил, сума бакъиятул малаика. Гьеб бу ашгӀариял араб мазгьабха. Ал-Матуридияс щибилавли, гъос абула, ал-анбия афдалу, анбиял хириял ругила мин руасаил малаика. Дол малаикзабазул цингиха бутӀруздасан, ай малаикзабазул тӀаса рищаралха, Жибрил гӀадинасев, Микаил гӀадинасев, цингиха гъоздасан анбиял хириял ругин абула ал-Матуридияс. Цинги. Ва руасаул малаика, гьанже гъол малаикзабазул тӀаса рищарал, афдалу мин гӀавамил башар, гъол хириял ругила, ай гӀадамазул, цингиха, гӀадамаздасан гъол хириял ругин. Гьаниб гӀавамул башар абура махалъ, гӀаммал абура маха, мурад кколаро фасикъзабиги, цугидалги, цугидалги, общий абура магӀна. Мурад кколанисан гӀакъидаялъул, ай тӀехьалда бугеб магӀна халабун, гӀавамул башар, гӀаммал гӀадамал абидал, асхӀабзаби гӀадинасел, вализаби, шайихзаби гӀадинасел, гьездаса хириял ругила, ай малаикзабазул тӀаса рищарал Жибрил гӀадинасел ва Микаил гӀадинасел, гьел ругила хириял, ва руасаул малаика афдалу мин гӀавамил башар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьеб буго ал-Матуридияз абулеб жо. ТӀуцебесеб гьеб кколеб бу хавасул башар. Цинги гӀадамазул хасал анбиял кколугел, улул гӀазмал гергулел цугидалги. Хадуб ал-Матуридияз абулеб буго, малаикзабазул хасал, Жабраил, Микаил, ГӀизраил, Исрафил гӀадинасеб. Хадуб абулеб буго гӀадамал, гӀадамал ругила хириял, Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, вализаби, шайихзаби, гьел ругила хириял. Гъозда хадур хирияллъун рикӀкӀулел руго, цинги цугидал малаикзаби, гӀарш барщулел цуги-цуги малаикзаби, курубиюнал, ургъел пашманлъи гӀадамаса борхул гьеце цугидал, гьел ругила хириял, гьеб тартиб лъулеб бу ал-Матуридияз, ал-Матуридияз. Аварагзаби, гурищха, хавасул башар. Хадур малаикзабазул хасал, цинги-ха, малаикзабазул хасал. Хадур цинги гӀадамазул, цинги-ха, хириял гӀадамал, хадур цинги малаикзабазул гӀамал, гьеб тартибалда. Киназго мутӀлакъаб куцалъ рикӀкӀулеб ккула нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киналго мазгьабазда жаниб жив бищун хириявлъун жив вукӀи, Замахшариясул рагӀиялъе халаби гьечӀеблъиги, жинца абулеб Замахшарияс Жабраил малаик хирияв вугин нилъер аварагасдасанин абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккула: «Ва лакъад фаддална багӀда набийина гӀала багӀд», жинца хира гьарунила цо-цо аварагзаби цо-цоязда тӀадха. Цо-цо аварагзаби. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киназдаго тӀад хирав ру киниги, сурату Исраалъул 55-абилеб аят. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض, суратул Бакъараялъул 253-абилеб аяталда хъвалеб ккола гьел ругила русулал, жинца цоял цоязда тӀад хира гьарурал. Малаикзабиги батӀалъи гьечӀо, малаикзабиги руго гьединанго Аллагь цогидал малаикзабазда тӀад хира гьарурал, Жабраил малаик, гьединго Микаил малаик, Исрафил гӀадинал. الله يصطفي من الملائكة رسلا, Аллагьас тӀаса рищула малаикзабасан, ай русулал, жиндир рахъалдасан русулал халкъалъухъе ритӀизе, суратул ХӀежалъул 75-абилеб аят халабун. 75-абилеб аят халабун. Гьеб ккола малаикзаби. Нилъеца гьабсагӀат нужее бицунарал. Гьел малаикзаби ккола хӀакъикъаталда чурхдул, нураниял чурхдул руго гьелха. Букьараб сурат жодода гьабизе кӀулевха, букьараб сурат гьабизе кӀулевха. ГӀелмуялъул къудраталъулъ жодое камиллъи бугевха, камиллъи бугел. Жодор шан иш малаикзабазул ккола жал Аллагьасе кидаго тӀагӀаталда жал чӀе, тӀагӀаталда жал чӀе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, чӀулеб бакӀи зубалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Аллагьас жал цӀунарал рукӀи мунагь-хатӀа ккеялдасан, ай, инсанасда тӀаде гӀадинан, шагьват-лаззат Аллагьас жодода тӀаде биччачӀелу малаикзаби. Гьел шагьват-лаззаталда дандеги вагъун, напс къунабурав чи, напс къунабурай чӀужугӀадан, гъол хирияллъунги рикӀкӀуйлуго чанго нухалъ малаикзабасаги, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ малаикзабазе сифат гьабизе бегьуларо нилъеца бихьинал цӀуял абунгиха. Малаикзаби бихьиналин цӀуялин абунги рукӀуларо нилъ гӀадамал гӀадинан. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма жундул, щетӀаби, гьелги ккола хӀакъикъаталда рихьуларел жалха, рихьуларел жал ккола. Жундул щетӀаби, щетӀаби ккола къусарал, мутӀигӀлъичӀел жундул ккола, ай, цингиха Аллагьасе жал гӀасилъичӀел, гъолги кӀиде рикьун руго. Амма жундул рихьизе бегьулищ, бегьуларищин абуна. Суал бачӀула, жундул рихьизе бегьулищ, бегьуларищ? Жумгьурал араб нух ккола гӀемерисел гӀалимзаби жундул жал рихьулила. Жодоца шакл-сурат гьабураб маха жодор сурат гурелдалъун, аслияб жодор сурат гурелдалъун, ще, гъолги хӀакъикъаталда бихьизе черх бугел жал гурелъидал, жодор аслияб гуреб сурат жодоца гьабураб маха. Дол малаикзабаз гьабулеб букӀараб киниг. Жабраил малаик вачӀарав киниг аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, хъахӀаб ретӀелги ретӀун, берцинаб сураталда, чиясул сураталда, жинцаги цӀехараб иманалдасанги, исламалдасанги, ихсаналдасанги. Гурищха бугеб? Гъодинан сурат гьабизе бегьула жундузги. Гьединго сурат гьабизе бегьула щетӀабазги. Гьел гӀалимзаби ункъо нухалде ун руго гьеб масъалаялъулъ. ТӀуцебесеб ккола гӀемерисел гӀалимзаби арал жундул жал рихьулила жодоца сурат гьабураб махалъ, ай, пуланав инсазул, пуланаб жуялъул сурат гьабураб махалъ. Цо-цо гӀужазул, цо-цо гӀадамазда гъо рихьулин абун. Гъодин гъо рихьул гӀадамал кидаго жал рукӀаралги руго, рукӀизе ругелги руго. РукӀизе ругелги руго. КӀиабилеб фиркъа гьеб ккола, гьел жундул рихьи анбиязда хасаб бугин абулеб. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс абураб жо. Анбиязда хасаб бугин абураб. Ибну ХӀажарица хъвалеб ккола гьев ШафигӀиясул рагӀийила анбиязда хасаб бугин абураб. Гьеб жиб бачулила, цинги على من يدعيهم على, цинги ха, صورهم. Цинги гьесулеб рагӀи бачулила гъозул ругеб сураталдаха, гъол рихьиялде. ЦохӀо анбиязда гурони гъо рихьуларила гъоб ругеб сураталдаха. Амма гъо цугидаб суратги гьабун рихьизе бегьуларин абураб магӀна гьундиб абуларила ал-Имаму ШафигӀиясилан абулеб бу Ибну ХӀажарица. Цинги гьеб лъикӀаблъун рикӀкӀулеб буго Ширбиниясги, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчиясги. КӀиабилеб мазгьаб ккола жундул, анбиязда гурони рихьуларила гъол ругеб сураталдаха, амма цугидаб сурат гьабун рихьизе бегьунгутӀи гьечӀин абули. Лъабабилеб гьебха, кӀиабилеб мазгьабалде арал ккола ШафигӀи, Ибну ХӀазм, ан-НахӀас вал Къушайри ва багӀдул мухӀаддисин. Цо-цояз инкар ккола гьел рихьиялдеги. Анбиял рукӀаял, анбиял гурел рукӀаял, гьеб ккола цо-цо мухӀаддисун арагӀел жундул рихьуларин гъоз инкар кколах. Ахирасеб, ункъабилеб фиркъа гӀадамаз жодоца гьелъулъ гӀатӀилъи гьабула ва жодоцаги гьабула, цинги жундул рихьи. Жал ругеб сураталда гьеб анбиязе гурони гьечӀеб жо бугила. Аллагьас хас гьарурал гӀадамазеги, щив чи вугониги хас гьавурав. Анбиял гурездасан гӀадамасан. Гьеб ккола Ал-Элуси абулев гӀалимчиясул рагӀи, Ибнул ГӀарабиясул, гьел гӀалимзабаз абулеб гьеб ккола. Аллагьасе букӀани, Аллагьас рихьизарула гьел, букӀичӀони рихьизаруларила гьелин абун. Гьанже нилъеца цо дагьаб жундузул бицилаха нужее. Жундуз. Сунцерахъанищ магӀарухъ ругеб махалъ нижер районалдаса чияс бицана жиндие, ЧӀалдаса чи кколангъох. Жив уланила ГьуцӀалъе. ГьуцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад абун, изну кьурав чи вукӀарав, доб гьукъараб заманиялъ гьитӀинав чи дарс бусизе жо гьабизейин абун. Жив цинги ЧӀалдасан лъелго улаго довехун къукъ нухалдасан цо нухъуда гъуркьан улаго зурма къалеб бугоанила доба. Дос жив ахӀулев вукӀанила вачӀайин абун. ВачӀайин абун. Жинда лъанила дол вукӀи дураха жив инчӀила, хӀинкъунги вукӀанила жив, дозда гъуркьан гурони ине нухги букӀичӀила цогидал рахъалдасан кӀалахъехун кколанил. Жив улаго жив вачӀичӀема дос жинда гӀаде гамачӀ базе байбихьанил досха. Доб хъахӀаб гамачӀ вукӀанила. Ахиралда хӀали балица вурчӀун улаго цебе речӀчӀун бачӀана цо кӀудияб гамачӀ жинда щвечӀилан досдохъ. Дос бицараб жо бицулев чи вугин дуех, нужее. Жив цинги дове ГьуцӀалъе щведал, дов ГьуцӀалъа ХӀажияс МухӀаммадица абуна жинда хӀинкъаравищин абун. Жинца гъосдагъаб щибго жоги бицун букӀичӀила бихьараб, лъугьараб жух. ХӀинкъаравищилан гъос жинда. Цинги мун хӀинкъунген гъоздасан гъоз дуе зарал гьабуларинги абуна гъос жинда. Живин дуда хаду-хаду балагьун вукӀанин мун улеб махаги. Цо-цояз абизе бегьула эб кин, эб гьадин балагьизейищ кӀулеб, эсухъ очкабийищ рукӀарал, биноклябийищ рукӀарал, гьеб абула, Исламалъул тарихалда жаниб бичӀчӀи-къичӀчӀи щибго гьечӀев чияс, ГӀумар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда Мадинаялда вугеб мах Сарияту Сари абун ахӀизе, дов дуниял рагӀалда вугев чи Аллагьас вихьизавуни, гьавуна. Нилъеца дарсазда цебехун гӀемер бицунаралдасан ккола живго Ибну Таймият вуго, караматалъул нухалда Аллагьас валиясе хварав чи чӀаго гьавизе, цинги рес бугин абулев, живго Ибну Таймият, цогидал гӀалимзабазги абиларищ гъоб, нилъеца караматалъул бакӀазда жиб бицизе бугев. Гьелъ гъоз жинда абунила, мун хӀинкъугеян гъоздаса гъоз дуе зарал гьабуларин абун. Ну, зарал гьабичӀого букӀиз ккана нилъецаги цӀуни гьабизе кколах. Радал бакъанида дугӀа-алхӀам гьабизе ккола, цӀалулел толел жал рукӀизе ккола, гъозулъгун къецги бегьуларо. Гъолуго бергьун тезе кколев чи бичӀчӀулев гури? Бергьун тезе кколев чи. Цо вали-шайихас бицана жив вехьлъун вугеб мах. Жинца радакье вахъизе парччиги лъуланила, парччиха, ай, лъел цӀураб рагӀги лъуланила, рагӀалда тӀад цӀулги лъуланила, цӀулалда тӀад спичкабиги лъуланила. Радакье вахъарма цӀаги бакун канлъи букӀизеха, тагьажуд баз, витру баз. Чанги сурдуя жив радакье вахъарма жинда гъоз гъоб лъелда щиб, гӀудубеги чӀехьун, кӀала гьоркьеги буссизабун, тӀад лъума туланила гъов кинав. БичӀчӀулев гури? ТӀад лъума туланила гъов. Гьединанго нилъеца цебехун бицун букӀараб лъаларо, МагӀалиса вукӀана Сурхай абун чих. Окулан чӀахӀиял муридзабасан чиг. Гъосул вас вукӀана Хъвартихьуни цӀалулев, 90-х годах цӀалулевин абунха. ЦӀалиги гъосул щив вукӀин. Гьанже цинги гъос жинцаго бицараб жо вукӀана. Исуца абуланила, гъол гьуркьур чӀезарураб махалъ, мисалалъе босани, МахӀмуд-афандиги цеве чӀезабун, бакьулъ гъол чӀезабун, гоп-гопилан цӀа рекӀун рухӀулин гъолилан. Гъосда гъол рихьулел рукӀарал Сурхайид. Нижехъе вачӀулан гъоха. Гъосул вас вукӀа нижер русулъ фельдшер абун. Гъосухъ чӀечӀого гъов нижехъ балан сордо. Гьанже цинги ХӀумайд-афандиясулго вукӀарав кӀудияв муридги кколан гъов, цӀа гьайбат бугев чиги вукӀан. Гьанже тӀоцеве гъов вачӀун кьижун вугеб махалъ, гъанкъул гӀадин гьаркьал рахъанила гъосул абун бицулан Исуцаги эбелалъги. Хадув вигьун вачӀараб гъос абун, гъол ракӀаруни жиндаде. Гъол ракӀарараб махалъ нуца цо полотенце хьвагӀин жинде, гъол нахъе ине рукӀизех, полотенце жо хьвагӀинаб. Гьеб махалъ нахъе улин гъол. Цо лъебелас минаялъе кьучӀ лъулаго, гъол жундузул чиясе зарал гьабун букӀун буго. Зарал гьабун. Цинги газа кьабун хун вукӀун гъох. Гьанже мина бан хадув гъов лъебеласул цо рукъу жани донки букӀуланилах, мина барама. Гьанже рекӀее паракъалъиги букӀинчӀо, ужанущарма чи ватулар, амма донки букӀул, рахӀат букӀинчха чиясе. О, МагӀалиса Сурхайихъе вачӀун цо балайзе щен вилълъуларев, цо гьадинаб жо бугин жиндирилан. Сурхай дове щведал, дол чиги цогидал рукъу тун донки бугеб рукъу чӀараб махалъ, кӀиго чи вачӀула, кӀудияб черхалъ, гъо чурхдул кӀудиял чи рукӀулев гъох. КӀиго чих вачӀулев, гъов кӀиясго цоцазда абулеб буго, гьал чагӀазул хӀалихьалъи бихьуларищила, чӀван нилъер чиги рехун маслахӀалъи, гьав чиги вачун рачӀун вугиналин абун, маслахӀалъи абизе. Ас абун буго гъос хоб, цинги гьа кьучӀ бухъулаго нужги дуран щенха чӀечӀелан муха, нужги гъуре цере кирен. Гъоз абун буго асда, нужее Аллагьас, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» кьун гьечӀищин, нуца щен гъо бахъулареб, гъо бахъанани, 40 натӀалъ 20 метр жал рикӀкӀадан чӀезарулин. Нуца гъов щен бахъуларебинав? Гьанже цинги гъоз абун буго жалин гьав чӀварасул эбелдахъа чи ругинха. Эбелалъул рахъалъ, амма иссудахъа ругел чи ругинха, жодоцев чӀвачӀу теларинамха, чӀвачӀу теларинам. Хадуцинги Сурхайица доб рукъалъул бетӀергьанасда абула, нужее дару гьабизе жинда лъаларила, нуж дару къварагӀанани СалтӀи айила. СалтӀаса вукӀарав Жамалуддин абун чи, кутакаласан хурдузулги гьаб дабалъулги даруялъе гьунар кьурав Сайфулла Къадиясе гӀадин, къуддиса сирруясе гӀадинан, досухъе айин, досда лъалеб батилин нужее гьабизе даруйинавха. Гьелъ гъол цо-цо маладуял лъугьула гъол сабабал хъвазе жундузда данде рагъизе. Гъол жундузда данде рагъун гъоз чи толарух. Цо гъодин сабабал хъвадулес абун буго, цо сабабал хъвазе маладуе лъугьараб махалъ, гьагъаб жодор русулъ бугеб махул кьу бихьулищин? Гьагъаб махул кьу кӀиго гъозул чияс туртиялъул махул ккун гӀадин кьурун тӀунехъулин къварагӀаних. Гьелъ гъо къуват бугел чиги рукӀула гъол. Гьелъ нилъеца абизе ккола, ле, жундул, рачӀа нилъеца переговорал гьаризе. Неца нужги тела, нуца дунги те. Гурищха? Неца нужги тела, нуца дунги те. ЦебегӀанго санабаз ниж магӀарухъе инагӀанго цуяс бачӀа нижее цо жундузда данде бугеб диск бахъейинав. Мун бицун мужа хваниги дир ракӀ битлъинчӀо гьеб жо бахъизе. Чан истихара абуни гьебги бачӀичӀо. Ще, гъолгун къетӀезе бегьуларо. Гъолгун къетӀезе бегьуларо. Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс абуна, цо пуланав гъо жундузул сабаб хъвадулев чиясул хӀакъалъулъ гъос гӀадамал течӀила, гӀадамаз гъовги течӀин абун. БичӀчӀулугури? Гъос жундул течӀила, жундуз гъовги течӀинамуха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жуха. Расги букӀуларо радал бакъанида хӀизбабиги цӀалулел ругунани, чӀумалги тӀамулел ругунани, вирдалги гьарулел ругунани, дол нилъедаса лъутичӀо рукӀуларо, бичӀчӀулев гури? ЛъутичӀо рукӀуларо. Ну жакъани гӀадамал жундуз кинха кквелел жалго гъозде сверун ругел заманиялъ. Меселас, МухӀаммад, дида аскӀов вачӀун цо гьитӀинав гӀолохъанав вас гӀурусав. Осамуле херав чи дедушкайилан вуго, жундур рукӀулин абун, абулин киних гъолугел. Гьадин бугин гъос абидал гъовасас абула, гъол гӀадамал жундул лъугьарамаха гъозие бакӀ хутӀичӀинаниб, гӀадамал щетӀаби лъугьарама гъозие бакӀ хутӀичӀинанибилан. Гьелъ гӀифрит гъоб къуватаб жуги букӀула, гӀифритха. ГӀифрит. БукӀараб жо гьабизе кӀула гъолъ. БукӀараб цӀаларав чиясул тӀехь ани бачӀизабизе кӀула гъола. Гьединан чанги цӀаларав чиясул тӀехь араб гъоз бусун. Гьелъ Къуръаналда жани хъвалелдасан ккола Сулайман гӀалайгьиссаламас, цинги абулеб жинда цере ругел киназдехунго хитӀаб гьабун: «Айюгьал мала, ле гӀадамалила, нужер лъицайили жиндихъе бачӀинеб Йеменалъул ракьалдаса Билкъисил гӀарш бусун гьаниб?» ГӀифриталъ абула: «Жив вачӀинила, мун гӀодукӀаралъуса тӀаде вахъизегӀанинавха». Къукъа заман жанжи Москвалда бугеб Кремль гьанибе лъица бачӀинебил абун кинха букӀинеб? Асиф ибн Бархия абун Аллагьасул вали вукӀула досул аскаралда вугев, тафсиразда хъвалеб гъосул цӀар. Гъос абула: «Жив вачӀинила духъе бер къанщараб рагьизегӀан яги рагьараб къанщизегӀан гьагъав заманил жан». Гъос бачӀула гъоб бусунха. Гъоб ккола Аллагьас гъозие кьураб карамат, бичӀчӀулев гури? Карамат. Нилъее кьечӀогойин абун, Аллагь цоги чиясе жо кьезе бевла. Цоги чиясе жо кьезе бевла, гьелъ инкар кквезе нилъее бакӀ букӀуларо. ГӀадамазул сураталги рачӀизе рес буго гъол. ГӀадамазул суратал. Абу Гьурайратихъе, разияллагьу гӀанхуясухъе, гъоб бачӀараб киниг. ХӀадисалда, сахӀихӀияб хӀадисалда бицулесан ккола, закат цӀунизе тун вукӀула гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ай, буцӀцӀиха бакӀарараб гъов цӀунизе. Гъосухъе бачӀула чиясул суратала. Гурищха, бачӀула гъов иблис. Гьанже цинги гъос кквеларищ гъоб? Гъолъ абула живила, ци мискин чи вугила, цинги ресукъав виччан тел виччала гъос гъох. Аварагас цӀехула гъосда гъовха. Гьадинан канила виччан танинав. Хадубги бачӀула гъоб, хадубги виччан тула лъабаби нухалъ абула гъос гьан жакъани жинцан виччаларинав гъолдахъ. Гъолъ абула, дой щайила къваран бугев, жинца гъода цо жо малъила дуе дуниялалъул рукъуги ахираталъул рукъуги щиб жоялдаса лъияб. Гьеб жо малъила дуда, цинги дуца жив виччан тейилан. Гъос абула, щибилан. Гъолъ абула, бусада вегизе вахарама дуца Аятул Курси цӀалейила мун, щетӀабазул гьабдабалъул зараласа цӀунар вукӀулинав. Хадув вачӀарама аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀех-рех абула гъосдаха. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъолъул тӀабигӀат битӀараб биц гьечӀила гъолъул, гьересигун гъолъ бицуларила, амма дуда бицараб жо битӀараб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьерсалгун гъолъ бицуларила, амма дуда бицараб гьеб битӀараб бугинав. Гьелъ нилъеги лъикӀаб жо бу, нилъецаги гьединаб цӀуна-къуни гьаби бичӀчӀулев гури. ЦӀуна-къуни гьаби. Гьеб бу нилъеда лъазеги жакъасеб къуялъ къварагӀарабги жуха, лъазеги бичӀчӀизе къварагӀараб жуха. Цинги нилъее Аллагьас цӀуни кьун буго, цӀуни кьун буго. Дова Сугъралъа вукӀарав вуго АхӀмайин абун кӀудияв мурид. Мунагьал чурисуца бицана живила цо мажлисалъ, цере дома коммунистал замалъ мажлис гьалин жал вукӀулан. Мажлисалъ. ГьитӀинав чи дунги цо кӀиго нуха ккун вукӀан гьунди гьоркьовех. Гьанже гъол мажлисалъ чӀахӀиял гӀалимзабиги жуги жакъа пуланасул мете пуланасул рукӀинарищ гъол? Гьадин аткита, машкитахъги дуба гьабизе бакӀ бугичӀелъал. Жив къасе кьизе кканилав Сугъралъ АхӀмадаги цоги, ГьуцӀалъ ХӀажияс МухӀаммадищ лъаларо цоги абун гъодина камилал чи гъозда бакьулъ. Сордуй намакьуй щвечӀила жинди хӀалтӀулел ракӀги букӀанилавун мунагьал чурисуца. Гьанже гъос Сугъралъ АхӀмад ккола ШугӀайбу Багиниясул вукӀарав муридха. ХӀежалде улаго ШугӀайбу бакинияс ав халваталъу тун вукӀул. Халваталъу тараб масухъе иблис вачӀула, солдатасул ретӀелги ретӀун, салат суратги амухъ. Ав вукӀула цинги гъов кваназавулев, кушай, солдат, кушайлеги ам. ХӀежалда вуго ШугӀайбу багини гьинщанила, велъанила, цинги сугъралъ ахӀмакъи вугин, иблис кваназабулев, кушай, солдат, кушайлеги ам. Гьединго нилъги руго, садакъа кваназабулайлеги ам, чанги агьлу гурев чиясда, кушай, солдат, кушайлеги ам, гьав кваназабулев бичӀчӀулев гури. Чанги нилъеца кваназабулев иблисги бужахъасе къуялъ гӀемерх, гӀемерх. Гьедина жал гӀемер рукӀула нилъеда лъазе. Малаикзаби рихьулищин абунани, гьел малаикзаби рихьизе рес буще, Бадруялъул къуялъги цугидаб махалъ мушрикуназе гьел рихьи кьураб буго, мушрикуназех. Ва гьединанго мушрикуназе гурел цо-цо асхӀабзабазеги кьураб буго гьел рихьих. Цо-цо асхӀабзабазе кьураб. ГӀайшатие радияллагьу гӀанхаялъе кьураб киниги, цинги Жабраил малаик вихьи, ва гьединанго цуги-цугидазе кьураб киниги гъол рихьи кьезе бевла, нилъеца инкар кквезе бевулев жо гьеб гуро вугех. Цинги гьеб Аллагьасе букьани, Аллагьас бихьи кьулеб жо. ГӀумар асхӀабасда, Ибну ГӀаббасида, ГӀайшатида Жибрил гӀалайгьиссалам жодода вихьарав вуго, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Ва гьединанго СагӀд бин Аби Ваккъасида Жибрилги ва Микаил кӀиявго малаик вихьарав вуго, кӀиявго малаик вихьарав вуго. Гъазаваталъул рагъазда чанги капурзабазда гъол рихьарал руго. Бусурбабазе гъоз гӀемер чанги кумек гьабураб буго. Бадруялъул рагъалда Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, Аллагьас аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кумекалъе гъол ритӀараб киниги, гъол ритӀараб киниги. Гьелъ къуват, Аллагьасдасан бусараб къуват цоги къуваталъулъ бащалъулар, цоги къуваталъул бащалъулар. Бусурбаби кидагоцин жал тушманасде данде рагъичӀо рикӀкӀеналдалъун, рикӀкӀеналдалъун, яги рагъичӀо рагъул къуваталалъун гурунани, нуеца халабе Ярмукалъул рагъалда 36 000 гӀадинасев сахӀабияв 40 000-ида вахичӀев, 250 000 римлянгун вагъизе кканани дагь къадар вугеви? Я, кидавцин гьечӀо, кидавцин гьечӀо. Гьелъ къуват Аллагьасдасан бусизе кколаха. Къуватха. Бусурбабазул тарихалда жани гьеб букӀана. Жакъа нилъ щив вугев? Жакъа нилъер къуватги гьечӀо, духовныйги, материальный рахъалъги гьечӀо. Гьеб махалъ рукӀула щиб абулеб бубудилиги. ГӀабдулвахӀидил абун Къакъамахияласа камилал гӀадамасан чи вукӀарав вуго. Гъосухъе вачӀарав ккула цинги Карамахиб, доцо къукъа букӀарама дозул бетӀер мунги даргияв вугиле, живги даргияв вугиле, кумекалъе щейила вахъуларин. Гъосавун вахъилин жинца кьураб цо суалалъе жаваб лъанани. Азул цинги гъоре жанире улеб махалъ, автоматалъул лента букӀулан гъутӀуас гӀодве дуализм, я, цинги факъир, дур лента батани, доцуясул ракета бу кнопкацун дунералдаса кьолеб. Дур лента батани, доцуясул самолет гьалуго, мун лентадалъун щивилан чӀухӀи. Цинги дов ГӀабдулвахӀид дихъе рачӀараб замане дос амуго, вахъилин, кумек гьабилин, цо суалалъе жаваб кьунин. Щибилан мун? Дол мигал тӀаса ружулеб махалъ нуеца нахъаса рахъи борхун, гьуриги биччанищин лъал рутизаризе гӀодоре. Я. Тужуги скилерищха? Цинги гьелъ ахӀмакълъи лъалеб жо буго, амма гӀурхъечӀеб ахӀмакълъи гьеб буго гӀажаиблъизабизе ккараб жо. Гьанищ гӀурхъечӀеб ахӀмакълъих. Гьеб буго гӀажаиблъизабизе ккараб жо. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьегих, битӀун бичӀчӀизе. Цинги нилъеда тӀадаб буго малаикзабиги хирабизе, нилъеда тӀадаб буго анбиял-русулалги хирабизе, нилъеда тӀадаб буго Аллагьас хираруращинал чи хираризе, асхӀабзаби рукӀа, вализаби, шайихзаби рукӀа, имамзаби рукӀа, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب, Аллагьас кӀодо гьабураб жо кӀодо гьаби, гьеб ккола Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатасан бугеб. Амма ав адинав, дов дадинав, амма меркаби нилъехъе цояв вачӀула цинги, ав дайила кӀудияв вуго, ав устарищила кӀудияв, дов устарищила кӀудияв вуго. Ле, дир диналъул, дие щиб къваригӀун буго, авищ кӀудияв, довищ кӀудияв вуго, метраги бусун гъолуце лъугьинчӀо, дурго щай рост буцулареб. Гурищха, гӀамалалъул рахъа чан сантиметра буго, цинги-ха, гурищ буго, гӀибадаталъул рахъа чан сантиметра буго, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул рахъа чан сантиметра буго, гьеб лъикӀ гьечӀищ, я? Ав рагӀула хирияв, дав рагӀула къутӀбу, ав рагӀула къутӀбу вукӀизе вугев, дав рагӀула кинав, ав рагӀула кинав вугев, ас досухъ изну кьула, асухъ изну кьула гӀавилав. Гьелеги гьав дица гӀажаиблъи, цоясул чӀужуйго ургъули, гьав рус хун хадув жий лъиеде руссас инелиган. Гъой гӀадан руссасе верни гӀадан йикӀули гъой. Я, гъой йикӀула шагьват бугес гьаяхъай гӀаданха. АсхӀабзабазул рекӀеде гӀурмуялъ ккечӀо авараг холевилан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хвараб махаги хвечӀевилан рукӀарал гъолха. ТӀурус гьайнаялде ай нахъус нилъер уже цебехунго букӀула, къутӀа сутӀун гьадоб гьабизе кинабго букӀула. Дов цо кӀиго бакълъуласулги диги ккаралда релълъун хӀежаласа нахъусулаго, кӀиго бакълъулав гаргадилев вуго, цевего вукӀарав цо президент вугеб махалъ досила щивлаго туйла-гӀуйла, додосул приёмныйсин рагӀула, кинего рагӀула, абила, добила, гъобилан цоги бакълъулав вукӀана асго гӀенеккун чӀун, гъозул хабар лъугӀараб мах абуна, ле, ил гьема Аллагьас гьабизе жо хутӀун гьечӀогурилан дибиланха. Аллагьас гьабизе жо хутӀун гьечӀинавха. Аллагьас нилъееги цо дагьаб гӀакълуялъул бутӀа кьеги, гӀакълуялъ гӀемер жо бу нухда бачулеб. Нилъеца гӀакълу цебе гьабуларо нусусаса мугӀтазилатаз гӀадинан, амма гӀакълу гьечӀун гӀелмуялъги кьезе жо чиясе щив-щивго гьечӀо, гьелъ лъикӀал чагӀазул рагӀи бу, къали гӀакълудул бугезе сахӀ гӀелмуялъ гӀолинабун, амма къали гӀакълудалги бугони, къали гӀелмуялъулги бугони, гьеб лъихъе щвелеб? Гьеб лъихъе щвелеб? Гьеб бу нилъеда лъазе къварагӀараб гьанилъ ругеб бакӀалдаса. Иншалла, тӀасияб дарсида нилъеца нужее мугӀжизатазулги караматазулги бицила хӀал хьезегӀан. Амма гьел карамат гӀемер рицун, гьел гьарун, жакъа устарзабазул караматал рицана, досила щиблего лъугьинабунагӀули, дос къваркъ гьабунагӀули, щиблего бачӀунагӀули, гьеб ккола лишний жалха. Караматаздалъун чи хиралъулар. ГӀунванул вали ал-истикъама буго Ибн ГӀатӀаилла ал-ХӀикам, валиясул гӀаламат буго витӀун чи, карамат гьечӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги истикъамаялъе ритӀун чӀеялъе, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.